Sopite ho, nilhah pha damna eipeuva Pathen thangvahna kahin pe in. Kei jong hin kum khat lang hi YouTube channel kahin bol tan. Khatvei cha jong hin kalim kamel hoitah in video a kahung um khapon. Tuni lhah phat na hi keima lim le mel kimuna toh chuban tengle ka insung mite ho jong khatvei cha jong hin kikimin hiti hin video a kahung um khom khapouvin hia chu. Tuni lhah phat na hi kimel hettona toh koma ka insung mite jong hi koi koi hivam ti jong hi phondohna kahin nei ding ahin. Aban tengle keiho insung mite in jong Bible hi simkhomna kanei jiuvin. Kimel hettona toh koma tuni lhah phat na kiphonna kanei diu aban tengle Bible kasimkhom ji ho jong tuni lhah phat na chomcha kasimna ho jong ina vetkhom diuvin ikitem uve. Tun kasei bangin ka insung mite hi koi koi hivam hin phong inge kating. Amasapen in ama hi kaloinu ahin. Amin jong nahet nom diu katahsan in, Hatboining, Boining ahin. Tuboi te chanu ahin. Tua hi Tuboi family a kona Kipgen family a missionary dinga hung ahi. Aban tengle ama hi ka insung mite, ka u ka nao jong kin jong tampi kanei in hijongle amaho chu achomin ga koidoh leu hen. Tu kahinkho uva hi ama hi ijakai a insunga hi panla khat ahin, kei dinmun dinga jong ama hi aumlou ahile kei jong hi tahsa lama lhasam akihi jeh in. Ama umna louva imacha akithei pon. Ama hi ijakai a hi kei dinga kakenga jong pang ahi ti jong chu kaga seidoh be hintin. Abanin chanu khat le chapa khat kanei in. Ama hi kachanu alen pen ahin, aban tengle ama hi kachapa ahi. Kachanu hi amin Ningdeikem ahin, Deidei tin kakou jiuvin. Tupet na hi akum hi kum 13 ahitan. Class 6 asim laitah ahi. Aban tengle kachapa hi amin Lamgunsang ahin. Aneo laiya chu Hopsan kasah u ahin. Ahinlah tuhin atamjo in Sasang, Sasang tin kakou uvin. Akum hi kum 11 alhing didi tan, class 4 asim laitah ahin. Kachate ni hi ani ni lhona tupet na hi Ngaimel Children's School Keithelmanbi a kai lhon ahi e. Aban tengle keiho chungchang a ga het be thei chu ahile, keiho hi Thingphai kho ho kahiuvin, Saikul area langa Thingphai kho ahin. Tupet na hi present a hi Keithelmanbi a kaum jiu ahi e. Tuni nilhah phat na Bible kahin sim diu chu Matthew sut Kipana Thupha bung 1 chang 18 na pat na kahin sim pan diu ahi. Jesu Christa pen. Jesu Christa pen umchan chu hiti ahi. Anu Mariam Joseph in aji dinga ahol ahin, akikop masang lhonin, amanu chu Lhagao Thenga kona. Tuni nilhah phat na kei le ka insung mite ho introduce kahung kibol nau hichan chu ahitan tin. Phat chomkhat sung chu insunga boina neo neo ho ana kinei jeh in Bible thusim ho jong dei bangin kahin sei jom tapon, idam uva ahile tua pat na jong Bible thusim ho jong aban aban a ihin sei kit diu ahitan, thanom tah in video ho ana ngah jing u hitin. Aban tengle Malam Hinkho channel amachal le akhantou theina dingin nangho support na kangaicha jingin, hijeh chun Malam Hinkho channel subscribe bol lou lai hon subscribe hin bol u hitin, chutengle Malam Hinkho channel follow hin bol a tuni chana video hin ve jing ho jouse chunga kipa thu seijou lou kahin phongin ahi. Tuni nilhah phat na video chomcha isem nau hichan chu hitante.